قال أبو بكر رضي الله عنه, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, ша элира боху цо: يا رسول الله, хӀай Делан элча, مرني بشيء أقوله إذا أصبحت وإذا أمسيت. Цхьа хӀума, цхьа амар дехьа соьга, цхьа хӀума алий. Аса эр долуш, Ӏуьйренга ваьлча а со, суьйренга ваьлча а хӀун ала ас аьлла, амар дехьа шега, боху Абу Бакр Сиддикъас. قال, тӀаккха цо шега элира: قل, ахьа алалахь: اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه. И доӀа алалахь, Ӏуьйренга а, суьйренга а олуш ду. ХӀун доӀа ду иза? اللهم عالم الغيب والشهادة. ХӀай сан Дела, къайлаха дерг хууш верг, гуш дерг хууш верг. فاطر السماوات والأرض. Стигланаш, лаьттанаш кхоьллина верг. رب كل شيء ومليكه. Массо а хӀуманна Дела ву хьо, массо а хӀуманна Эла ву хьо. Массо а хӀуманна Да ву хьо. Хьан карахь ду-кх шадерг. أشهد أن لا إله إلا أنت. Ас тоьшалла до-кх, шен Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо бен вац-кх. أعوذ بك من شر نفسي. Хьоьца ларло-кх со сайн дегӀахь, сайн дегӀехь долу, сайн дегӀана, сайн дегӀан гӀо дуй, цунах ларло-кх со. Сайн дегӀехь долу вочу хӀуманах. ومن شر الشيطان وشركه. ШайтӀан гӀонах а ларло-кх со. Цунга, цо дахьаш долу ширканах а ларло-кх со. ТӀаккха пайхамарс элира боху: ахьа алалахь иза, إذا أصبحت وإذا أمسيت, хьо Ӏуьйренга ваьлча, хьо суьйренга ваьлча, وإذا أخذت مضجعك, ахьа хьо дӀавижа меттаваьлча алалахь и дешнаш боху. И дешнаш ала аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дешнаш ду Абу Бакр Сиддикъин. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъин аьлча вайна а массарна а догӀу иза.